Aatsitassarsiornermik immikkut ilisimasalik Ujarassiooq Ole Kristiansen maanna Skype-ikkut attaveqarfigaarput. 2013-imi nunarput aatsitassarsiorfissatut soqutigineqarnerpaat arfineq-aappaattut inissisimagaluarpoq. Ukiulli sivikitsuinnaat ingerlanerini, tassa 2016-imi, soqutigineqartut 55-iattut inissisimalerluni. Ole, tamanna qanoq ilungersunartigiva? Tassa taanna assut ilungersunarpoq. Tassa imaakkami ulluinnarni aatsitassanik maani misissuisartut pisinnaanngillat naalakkersuisunut imaluunniit pisortaqarfinnut assigiinngitsunut maalaarutiminnik apuussissallutik assigiinngitsut pissutigalugit. Taamaattumik uani una misissuineq pingaaruteqarluinnarpoq imaakkami selskabit tassuuna atertitaanngikkaluarlugu maalaarutissatik saqqummiussisinnaagamikkit. Taannalu misissuineq sukumiisorujussuuvoq, tassa inuit tunuliaqutaasut pikkorilluinnartuupput aammalu Kalaallit Nunaat kisiat misissorneriga nunarsuaq tamaat misissorneqarpoq, tassanilu Kalaallit Nunaat uuttorneqarluni ajorseriangaatsiarsimasutut. Aap. Ole, nunarput aatsitassarsiorfissatut soqutigineqarnerata apparnerani suliffeqarfinnut aatsitassarsiorusuttunut qanoq kinguneqarpa? Tassa ukiuni kingullerni malunnarpoq aatsitassani nunatsinni misissuisorusunneq appariarnikuusoq. Ukiuni makkunani taamaallaat annikitsuinnarnik misissuinerit ingerlanneqarput. Pisariaqarluinnarpoq ukiuni tulliuttuni aatsitassani qalluffinnut nutaanik pilersitissagutta. Taava aatsitassanik ujarlerneq annertunerussuanngortariaqarpoq. Ullumikkut immaqa ukiumut 100-miluunniit missaani taamaallaat atorneqartarput ujarlernernut. Kisianni tassa annertunerussuarmik inissinneqartassaavoq. Taamaattumik neriuppunga una tusarluarneqarumaartoq. Nunarpummi aatsitassarsiorfittut soqutigineqarnera qaffanneqassappat politikkikkut qanoq iliortuartariaqarpa? Tassa ullumikkut ingerlatseriaaseq oqimaatsorujussuuvoq, bureaukratiskiulluni, tassa allaffissornerujussuulluni. Taamaattumillu ingerlanniakkat kingusinaarlutik aallartinniarneqartarlutik. Isumaqarpunga eqqaanerussumik periarfissat takkukkaangata sukkanerusumik, uumarinerusumik periaaseqarsinnaanerput taanna amigaatigigipput. Taamaasiorsinnaasuugutta periarfissat massakkut qaangiutereersut iluatsinngitsoortut immaqa iluatsissimassagaluarput. Ole Kristiansen, qujanaq periarfissaqaravit.